Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel pertama kami, Bagendis Family. Ya, kali ini video pertama kita akan unboxing apa ya? Apa ya, Mbak? Ciki. Oh, Ciki katanya. Oke, kita deketin dulu ya. Ini kita belinya di marketplace online. Langsung aja nih, katanya di dalamnya ada hadiah, ada uangnya. Yuk kita buka. Baginis mau lihat nggak? Oke. Teman-teman penasaran nggak di rumah? Kita buka ya isinya. Wah, ibu beli sekardus loh. Teman-teman ada yang mau? Tuh. Like, subscribe dulu ya. Like, oh iya jangan lupa kata Mbak Gendis di like, subscribe, and share. Iya. Biar kita semangat bikin videonya. Iya. Buka semuanya nanti biar ada hadiahnya. Iya, ada duduk dulu yang benar. Hadiahnya dulu. Kita buka ya. Isinya apa di dalamnya ini? Wah, Udah dibuka, udah diomong sama Mbak Gendis. Tuh ada isinya ada berapa? 1, 2, 3, 4. Kita buka ya. Kita buka ya. Ini ada pegang. Iya. Oke, kita buka di. Kalau yang ini itu ada hadiahnya. Katanya ada hadiahnya, Mbak. Iya. Yuk kita buka satu-satu. Dek. Oke. Wah, kurang lebih ini ada sekitar 40 bungkus, teman-teman. Kita buka ya. Oh, gambarnya ini teman-teman. Iya. Lucu untuk warnanya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira ada hadiah apa ini di dalamnya? Zong. Zong, teman-teman. Kita nggak apa-apa, kita buka lagi. Ya, Ada yang mau? ambil aja. Cikinya dimakan adek, teman-teman. Iya. Ini. Ah. Kita buka ya. Di sini ada banyak. Ini ada banyak nih. Kecil ini kenapa bisa ada? Oh iya, ini sekedar info. Harganya satu kardus itu Ya, 25.000. dimakan ada semua, dimakan. Nggak apa-apa. Ini ada hadiahnya. Mana ya hadiahnya? Ya, ngosong. Aduh, Ada duduknya benar. Jatuh nanti. kamu bosan. Tidak ada teman-teman. Mana ya Mbak? Ini. Ya, jangan semuanya dimakan adek. Jadi habis deh. Iya, Ini langsung aja nih kita unboxing ya teman-teman. Ngobrol-ngobrol-ngobrol. iya. Di sini, wow. Pak Gadis mau makan cikinya? Nggak apa-apa. Dimakan aja. Nah, lagi sambil makan, ada sambil makan. Ibu buka. Rasanya Enak nggak cikinya? enak kayak rasa keju itu. Cikinya enak teman-teman. Sangat renyah sekali. Wajib cobain ya. Teman-teman ada yang udah pernah beli? Kita buka semua ya. Nah, Ibu penasaran. Benar nggak sih di dalamnya ada hadiah? ininya belum dibuka. Iya, semua dibuka. Satu-satu ya.
Ada 40 bungkus. Iya. Duh. Mana hadiahnya? Katanya ada hadiahnya. Wah, tidak ada teman-teman. Kalau enggak yang ini. Iya, antri ya, semua dibuka. Iya. Iya. Cikinya tapi enak kok. Iya. Iya. Wajib cobain ya. Ini nggak mau cikinya. Mau. Ya makan aja nggak apa-apa. Ini seperti ciki jadul zaman dulu ibu kecil. Karena kok rasanya kayak ayam apa? Ayam bawang ya? Oh, rasa kari ayam. Ayam goreng kan? Ayam goreng katanya. Iya. Ini semoga ada. Nggak ada lagi ya. Wow. Nantinya semua di sini. Wow, iya deh. Sabar dong. Wow. Wow. Kira-kira ciki sebanyak ini ada yang mau teman-teman? Beli dulu ya. Beli dulu ya. Kita belinya online. Iya. Jadi paketnya baru datang. Langsung deh kita unboxing. Iya. Mana lagi mbak? Ini Kita buka semuanya. makin banyak. Wah, baskomnya tidak muat teman-teman. Kalau enggak pakai yang ini yang berikutnya yang ini. Ini buat tempat hadiah. Ini buat tempat hadiah sayang. Bentar ya, ibu ambilin baskom dulu. Baskom lagi. Tunggu dulu ya. Oke, kita balik lagi. Berhubung tadi tempatnya nggak muat, jadi kita pindahkan dulu tempatnya ya. Iya. Lanjut. Itu ada hadiahnya. Ini bungkus keberapa, mbak? Nggak tahu. Nggak tahu katanya. Iya. Ada jangan di situ. Adek. Ya beginilah konten perdana ketika adek Adek sini dek. tidak tidur siang. Dek sini. Baru tadinya mana? Enggak ada hadiahnya. Mana nggak ada. Ah. Kalau nggak di depan ke ibu. Deh. Nih, adek duduk di sini sambil makan ya. Nah, Katanya ini tempat hadiah. ya sebentar biar adeknya diem dulu. Mau nyobain ya? Oke, kita lanjut. Sorry ya guys, ada iklan. Iklan apaan? Bukan iklan. Ini adeknya. Oh, lagi kerja. Dia main kayaknya. Gedenya kecil sekali. Iya. Mendadak ini soalnya teman-teman. Kita bukanya mendadak. Nggak Kita- ada hadiahnya. Coba Nggak apa-apa, yang penting kan kita udah coba. Soalnya ibunya FOMO ini ngeliat iklan katanya berhadiah cikinya. Iya. Terus kita beli deh. Coba yang ini. Coba yang itu dibuka mbak. Hah? Tuh, jatuh. Oke, teman-teman, ini ciki terakhir ya dari yang kita beli satu kardus. Isinya kurang lebih ada 40. Ini Buka yang satu terakhir. lagi.
ini tinggal satu lagi. Jadi kalau misalnya nggak ada hadiahnya nggak apa-apa ya Mbak. Berarti bukan rezeki kita. Soalnya Gilis berharapnya lebih sih ada hadiah di dalam Ciki. Memang berharap lebih itu nggak bagus ya. Jadi kita berharap hanya kepada Allah. Yuk kita buka langsung aja yang terakhir. Wah, bener nggak ada hadiahnya, nggak apa-apa deh. Oke teman-teman, ini pelajaran buat kita semua. Supaya kita mendapatkan hasil yang baik, kita harus berusaha. Jadi tidak boleh cuma-cuma mengandalkan dari ciki-ciki berhadiah ini. Jadi kita harus bekerja dan berusaha. Semoga video pertama kita bermanfaat ya teman-teman. Sekali lagi berdoa dan berusaha biar kita dapat hasil yang baik. Oke, sampai jumpa ya teman-teman. Selanjutnya nanti kita bikin video apa lagi, kita tunggu saja. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.